أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Kwezi watukufu, ikao ngamdungao le daho la matangazo la Bangwe la Komori, ngasi harumwa wo mdji mtukufu wa Kwambani, harumwa ye centre médiatique. Tsimi pvanu kwezi watukufu, ili niwonese izo ikao ndezambwao harumwa ze réseaux sociaux, eza husu wo mfariki dunia wahe mwanashe watru Husni wa Masudi, ikao Mwenyezi Mungu nadjaanlie, ikao pvahanu yaliyo apvasa inu nguono kheri. Nipvehe omhono wa tanga harumwa ze famille zahe mndrehe mlwa, nano mdji wa Kwambani kamili, nane washili kamili. Tsimi pvanu niwonese ya ukaya, ya ndani ndo kaya kapvadjakaya wala kapvatsi baya la Kwambani na Irohe, la kwasababisha wo mfariki dunia wahe mwanashe watru oyi. Sha ngamdjuwao kaya harumwa ye midji yontsi pia, wakati pvaliyo twarabu hau concert, pvo buha wanazidjana washindana fikira, izo ndezadjiri, ngapvo wanazidjana ikao wabamandana fikira hau washindana, ngapvo ya buha yareme e mwananya, bakwere ikao haka uzini harumwa e twarabu, ikao se ndo isho shidjiri. Hule mwe, mwa ikao ndo pvake twarabu. Donc, isababisha e mwanashe watru oyi, baada ya waswili harumwa le daho la dzihiro lahe lapitali ya GT, matwabibu wamba nge lazimu yasihe harumwa e lapitali nkuu ya El Maarouf, pvo saa 9 za usiku usha, rihundru ye habari yokaya mwanashe watru hapva dingo ye dunia. Baada yapvo, baada ya fariki dunia, pvo rikano mswiba, ngasino mswiba, karina humdiwaza, sha rifanya udhwamana, ili rihifadhwi ye midji yahatru, ne mibabandano ikao ngiyo hena wakati. Masababu ikao riangu harumwa mdji wa Kwambani, ridjuha rende harumwa mdji mtukufu, jirani watru wananyasi wa Irohe, ne ritsanganya ye masababu yaho mdji wa Irohe, nano wababa wa Irohe, ili riwonese ukaya ze ndrongoo zinu zidjiri, rasi ranyi karidja zikosione, sha ngarimbiaoni, ili maudu ze ndrongoo zinu zidje ziye midji, msane, mke pvadzima, ne sirikali, hautsaha ye mwanadamu ikao ndiye yafanya she shitrendwa shinu. Walillahi alhamdu, ngadjo shukuriya o mdji wa Irohe, ba izo rawambia wazishiya, na baada wazishiya wazifanya, wao o mdji wa Irohe, ndo wandjia harumwa le djiva la Irohe, waenda hata wagamata mndru ikao ndiye yafanya she shitrendwa shinu, wamnika ye hifadhwi ya daula, apvaha inu rizambao, o mdji wa Irohe, warenge mwana woyi, wamnika ye hifadhwi ya daula, ngwaonayo mhononi, samahani. Donc haizo, ndo tahadharisha ze média, ikao wawahi watangaza matangazo ikao kajakana stishihada, na nde matangazo ya ukaya pvadjiri pvakaya ngapvo conflit ya ho mdji wa Kwambani no mdji wa Irohe, isababisha ngapvo mlawo roho, ruwambie ukaya na wake radhi ho utukufu wahao, waziye, nani wao wapublie, waziye ha ukaya izo ndrabo, watsidje wasababisha watriya wanadamu harumwa tashahush, wadja waprovoke, itsongeza ye mwashili Mkwambani uliyo hule, hau ye Mwirohe uliyo hule, akaka makini, idjo sababisha ye midji yahatru yahe washili, wandjia harumwa amani. Wadjau, ndili nambiye ze média ikao, raha kwadja hundra ze ndrongoo zinu wazitangaza, riwambie ukaya, ze ndrongoo namna zadjiri, kapvadja kaya baya la Kwambani ne Irohe, wala kapvatsi baya la Kwambani ne Irohe, e namna ze ndrongoo zadjiri, nde namna ikao tsimwambianizo, wal afwa minkum, wassalamu alaikum.